Salut, aujourd'hui j'ai une recette pour une pizza faite avec la semoule. السلام عليكم، اليوم ان شاء الله نوجدو بيتزا درتها مع السميد. Pour la recette, alors on aura besoin pour la pâte 200 g de farine avec 500 g de semoule. 200 g de farine avec 500 g de semoule. Une cuillère à soupe de levure boulangère. On la laisse 5 minutes avec de l'eau chaude. Et une cuillère à soupe de 2 cuillères à soupe de l'huile d'olive et une cuillère à soupe de sel. Alors نحتاجو العجينة 200 غرام فرينة و 500 غرام سميد. 200 غرام فرينة و 500 غرام سميد. نحتاجو زوج معلقات تاع زيت الزيتون ومغرف كبيرة تاع الملح ومغرف كبيرة تاع خمارة الخبز اللي نخلوها 5 دقائق مع الماء يكون سخون كما راكم تشوفوا. والماء نحتاجو على حساب تكون العجينة تكون متمسكة. Alors on rajoute d'eau jusqu'à obtenir une pâte homogène. Là, comme vous le voyez, on rajoute de l'eau tiède jusqu'à obtenir une pâte. نضيفوا الماء على حسب العجينة تكون متماسكة. Alors là, on fait pétrir à peu près 5 minutes. Alors نعجنوها حوالي 5 دقائق. On laisse la pâte. لا العجينة كما راكم تشوفوا دلكتها 5 دقائق حتى ولات العجينة طرية. ومادامكم تخلوها ترتاح وتخلوها ترتاح حتى ساعة ولا أكثر، خلوها ترتاح أكثر. Alors la pâte on laisse reposer à peu près une heure. Là pour la sauce de البيتزا درت طماطم مع شوية زعتر والملح وزيت الزيتون. هنا درت ال fromage râpé ودرت الموتزاريلا ودرت الزيتون الاسود وزيت الزيتون. Là, comme vous le voyez, j'étale la pâte. Ensuite, on rajoute la sauce pizza. Après, on rajoute du fromage, de la viande hachée, du thon, comme vous voulez, du saumon. Là, j'ai rajouté un peu de fromage de chèvre. وهنا البيتزا كما راكم تشوفوا راهي واجدة، غادي نقطعها قدامكم. والله غادي تعجبكم البيتزا مع الفرينة من تخلطوا مع السميد وكثريات اكثر السميد كما قلت لكم 500 غرام و 100 غرام فرينه، غادي تجيكم هشه وتجيكم رطبه. ان شاء الله تجربوا هذه الطريقة وما تنساوش الاعجاب ب la chaîne نتاعي، ونتلاقاو في طريقه اخرى. Bon, j'espère que vous allez aimer cette recette-là, la pizza qui fait avec plus de la semoule que la farine. Comme j'ai dit, 200 g de farine et 500 g de semoule. Vous allez réussir dès le premier coup votre pizza. Et la semoule, ça change. On a la pâte qui est croustillante et c'est pas dur à pétrir. Bon bah, oubliez pas de liker ma chaîne. Je vous dis à la prochaine. Bisous bisous.